Санааны сайаһан, дууһаны толоро арыйан, истиҥник сэһэргэһии бу буолар сылааны таһаарыы, истиҥник сэһэргэһии, үөрүүннэн кынаттыыр, сүрэҕи сылаанньытар, сааскы чэбдик салгынныы өй-санаа уһуктар, кэрэҕэ тардыстар. Олох сэһэнэ Олох сэһэнэ Олох сэһэнэ Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Олох сэһэнэ биэриибитигэр нэһилиэкпит ытыктанар дьоһун дьонун кытта сэһэргэһэбит, кинилэр олохторун билсэбит, санааларын истэбит. Аан дойду үрдүнэн 400 тыһыынча кэриҥэ араас идэ баара биллэр. Ол эрэн бу сыыппара өрүү биир буолбат. Олох, наука сайдыыта араас саҥа идэлэри үөскэтэр эбэтэр сорохторун суох оҥорор. Холобур, Россияҕа уон сэттис үйэҕэ икки сүүсчэ эрэ идэ баар этэ. Биһиги олохпутугар көлөһөлөөх тимир көлө баар буолуоҕуттан ыла суоппар идэтэ диэн баар буолбута. 1980 сылтан биһиги дойдубутугар алтынньы ый бүтэһик өрөбүлүгэр суоппар күнэ бэлиэтэнэр. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыттара Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, хас да төгүллээх социалистическай күрэх кыайыылааҕа, бочуоттаах дальнобойщик, Ньурба улууһун Акана нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, чөмпүйүөн суоппар Егор Ильич Иванов уонна уон биирис ыҥырыылаах Саха АССР Верховнай Советын депутата, Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, элбэх сыл Марха совхозка бастыҥ суоппар аатын ылбыт коммунистическай үлэ ударнига, чөмпүйүөн суоппар Афанасий Гаврильевич Торохов. Егор Ильич, бэйэҥ тускунан кылгастык кэпсии түс эрэ. Мин 1944 сыллаах Кэтиҥи онус күнүгэр Первэй Хаҥалас нэһилиэгэр Куоһаҕас диэн түбэтигэр Күн сирин көрбүтүм, төрөппүттэрим, ийэм Иванова Катерина Егоровна, аҕам Иванов Илья Иванович диэннэр сэрии кэмин оҕотобун, аҕам Улахан дьүлэй буолан сэриигэ ыҥырыллыбатах, ол оннугар тыылга хаалан колхуоска үһүс пятилетка ааттана колхуоска биригээдээбит. Ийэм буоллаҕына онтон уончата Сыллата кэриэтэ оҕоломмут, онтон биһиги улахан эйиибинээн иккиэйэҕин эрэ тыыннаах хаалан оҕуруу тэнитэн сылдьыбыт. Ийэм ыарыһах буолан биэһин үс сыллаахха Сөтөл ыарыыттан ыарыы ыалдьан күн сириттэн барбыта. Итинник. Оҕо сааһым алтабар дылы оннук уоҕас түбэтигэр ааспыта. Онтон Куоһаастан Сигнани диэн кыра бөһүөлэккэ көһөн киирэн онно онно дьаһайдан улааппытым, борбуйбун көтөхпүтүм 1952 сыллаахха Акына оскуолатыгар. Ньугуй кылааска үөрэнэ киирбитим. Ол кылааска сүүрбэччэ буолан үөрэммиппит, учууталбыт Николай Михайлович диэн фронтовик Учуутал үөрэппитэ онтон сааһыгар биэс сыллаах ааһыгар учууталбыт холкуос бэрэссэдээтэлинэн быыбардаан онно үлэлии барбыта. Бу оскуоланы 1963 сыллаахха аҕыс кылааһынан бүтэрбитим. Үөрэхпэр дьэ мөлтөһөр оҕус этим. Икки сыл бэһис Сэттис кылаастары бигэргэтэн иккилии иккилии үөрэммитим. Итинник. Хас сыллаахха суоппар идэтин баһылаабыккыный, ханна үөрэммиккиний? 1963 сыллаахха оскуола бүтэрэн баран Дьокуускайга педучилище физкультурнай отделениетыгар үөрэххэ киирбитим. Ол киирэн баран биир сыл үөрэнэн баран сөбүлээбэккэбин уурайан Дьокуускайга бэһис нүөмэрдээх тутуу учаастагар сыл аҥара үлэлээбитим. Онно биригэдьиирбит ити билигин аатыра Үлэ Геройа, ити үс сылааба үлэ орденнаах Маай Хабис Третьяков диэн Киһи аһалтытын землекоп или землекоптаабыппыт. Ол саҕана башымаахтаах сыбаайалары түһэрэллэр этэ. Инньэ 5 миэтэрэ дириҥнээх ямаҕа Онно үлэлээбиппит, үлэлээбитим. Онтон дьонум балаһыанньаларынан төннөн кэлэн коммунизм оччотооҕу коммунизм аатынан холкуос Акана отделениетыгар айан окко Үлэлээн баран күһүнүгэр 1996 сыллаахха Маар устуутугар суоппар үөрэҕэр үөрэнэ киирбитим уонна 67 сыллаахха алтынньыга бүтэрэн суоппар идэтин ылан Холкуоспар тахсыбытым уонна Чикаго отделениетыгар учаастагар бодуос массыына уоппарынан үлэлээбитим. Ол газ газ 63 диэн техническэй массыынаны бодуоска кыабаһыстыҥнаах Уолуттан булуостаан кыстаабытым. Онтон икки икки айын 68, 69 сылларга айын Баакынаҕа Аҕаа эбээ Хайылык, Ньэҥбикы Ыанньык пиэрмэлэриттэн үүт таһан уонна собуокка аҕалан эриттэрэн баран абыраа түүтүн аны нуучча күлүгэр тарбыйахтарга илдьэн биэрэн үлэлээбитим. Онтон. Оттон 2 сыллаахха гаас биэн үс массыына бодуос специальнай бодуос массыына кэлэн ону тутаммын Уу баһыытыгар дьэ идэлэнэн олох постоянно пенсияҕа таххахпар дылы уу баһыытынан кыһыннары уу баһан үлэбин түмүктээбитим. Ол пенсияҕа таххан да баран кэлин ЗК-ҕа Эмиэ уу баһан 2009 сыллаахха ыллыы ыйдыахпар дылы этэ нэһилиэнньэҕэ тэрилтэлэргэ уу баһан үлэбин түмүктээбитим. Урукку уол Иистэн мөлтөх буолла Ону уһун уһуннук дьэ үлэлээбиппин иһин биллим диэн санаалаахпын. Ээ Идэҕин сөпкө талбыппын дии саныыгын дуо? Уонна аныгы суоппардарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Ох, тугу суоппар идэтин талбыппыттан олох кэмсимэппит. Үйэм улахан аҥаарын хааһым үчүгэй өттүн барытын бу үлэҕэ анаатаҕым суоппарга. Инньэ Хайҕал дии наҕараада элбэх. Акана нэһилиэгин Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо диэн туох аат иҥэриллибитэ, тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ диэн Сэрии кэмин оҕотобун. Төрдүнчэ сыл суоппардаан хас хас да массыынаҕа үлэлээбитим. Специальнайга тахха диһэллэр этэ. Уонна Эдэр уоппардар диэн бэйэлэрэ билигин кырдьаҕас дьон улахан сүбэлэрин улааны ылымматтара баҕар техника хайдан массыына Айдан биһи тус бэйэм улааннык өссө билиҥҥи массыыналары улаҕаннык гына туохтаахпын араарбаппын диэххэ сөп. Ол эрэн үлэҕэ тустаах үлэлэригэр олох бэриниилээх буолуохтарын наада. Оннук массыыналарын итирдик коммунистна сезон аайы онуохтанан көлөһөлөрүн иһин уларытан иһиэхтээхтэр. Оппотуска билигин уол аһара үчүгэй буолла, өйдөөн-төйдөөн ускураһы режимин тутуһан сылдьыахтаахтар. Уонна кинилэргэ көнө уолу, күөх уоту баҕарабын. Афанасий Гаврильевич, бэйэҥ тускунан кэпсээ эрэ. 905 сыллаахха Торохов Гаврил Данилович уонна Поликарпова Марина Николаевна дьиэ кэргэннэр төрөөбүтүм. 1964 сыллаахха дылы Ньурбаҕа олорбуппут. Онтон 65 сыллаахха манна бэһис кылаастан көһөн кэлбит бэһис кылаастан манна үөрэммитим. Онтон 69-70 сыллаахха Марха оскуолатыгар тохсуска онуска үөрэммитим. Үс бырааттыыбыт, быраатым Христофор, уоппар, идэтигэр үйэтигэр үлэтэ эһэбилиин даҕаны куоракка үлэлии сылдьар. Балтым Люба, интуо идэлээх эт переработкатын тугун бүтэрбит ылыанадааҕа. Үс оҕолоохпут. 1960 74 сыллаах, 76 сыллаахха Иванова Евдокия Артамоновна кытары ыал буоламмыт үс оҕолоохпут. Алта иһиннээхпит. Оҕолор бары үрдүк үөрэхтээх үлэһиттэр. Улахан уол Владик Ньурбаҕа үлэлии сылдьар, тэрилтэлээх Мастрой диэн кыыс куоракка экономистиир идэтинэн кыра уол эмиэ куоракка үлэлиир предприниматель. Хас сыллаахха суоппар идэтин баһылаабыккыный, ханна үөрэммиккиний? 1991 сыллаахха успутуга үөрэнэ киирбитим уоппар үөрэҕэр. Биир ый үөрэммитим кэннэ армияҕа барбытым. Онтон кэл икки сыл буолан кэлэн 73 сылтан халҕаан 74 сылга уоппар идэтин ылан Чкаловка бодобуоһунан аналан таххан үлэбин саҕалаабытым уоппар үлэтин. 1975 сыллаахха Маарга центральнай база тэриллибитигэр онно үлэлии киирбитим. Онно мантан элбэх этибит. Николаев Михаил Тимофеевич, Николаев Михаил Григорьевич, Николаев Виктор Афанасьевич, Николаев Дмитрий Афанасьевич, Торохов Христофор Гаврильевич, Николаев Виталий Иванович буоламмыт өр сылларга биир центральнай базаҕа үлэлээбиппит. Кыһын чох таһар этибит, уол турдаан айаҥҥа баран эбиэс тиэйэр этибит Амматтан, Золотинкаттан. Сайын буоллаҕына Иилэскэ айдабыт, күһүн хомуур, кыстыкка киирии, аас, ыһыы. Уол турда да айаҥҥа ыыталлар этэ. Уол билиҥҥи курдук буолбатах, куоракка дылы икки уһукка, икки аҥаар уһукка айанныыр этибит. Золотинкаттан бараммыт 14 хонугунан эркийэр этибит икки нэдиэлэннэн. 1975 сылтан центральнай базаҕа үлэлээбитим. 76 сылтан аҕалаан ол ударник комтрудаатта аҕалаан ударник тохсус пятилетка, 11 пятилетка бэлиэлэри биэртэлээбиттэрэ. Ол саҕана туох баар идэҕэ барытыгар күрэхтэһии тэрийээччилэр. Бастыҥ ыанньыксыт, бастыҥ осеменатор, бастыҥ механизатор, бастыҥ тракторист, кылгыһыт барытыгар оҕордо суоппардар кэмиэ. Онон элбэх хас да төгүл чемпион суоппар буолан турабын. Ыл аайы туох тэрийэллэр этэ. Бүтэ передовиктар мунньахтарын. Бу кырдьаҕас өттө биллэрэ буолуох, тугунан тиэллэн бараммыт, мунньахтаан бараммыт киэһэ төттөрү тиийэн аҕалааччылар. Мириис бириэмийэ бөҕөнү лиэнтэ кэтэрдэннэр. Оннук мунньахтаан бэлиэтииллэр этэ киһини барытын. Чуйба буолааччы. Тэбиэскэ саҕана боростуой үлэһити сыаналыыллар, өрө туталлар этэ. Курдук тыһыынча 996 сыллаахтан ударник комтруда, онтон ударник тохсус уон биирис пятилеткалар, ол быыһыгар центральнай база хоппордарын ыккардыгар Куоталаһыы бөҕө тэрийээччилэр окко сирдэрин трактористар да буоллун, ыанньыксыт да буоллун, туох баар идэҕэ барытыгар туох баар буолааччы күрэхтэһии чөмпүйүөн ыанньыксыт диэн, чөмпүйүөн сылгыһыт диэн, чөмпүйүөн уоппар диэн, ол курдук хаста да чөмпүйүөннээх турабын. 1984 сыллаахха Хакас Верховнай Сэбиэтин депутатынан талбыттара. Онтон 98 сыллаахха дылы онно депутаттаабытым. Онтон ол быыһыгар комбайнныыбын, бурдук комбайныгар сылдьабын күһүн. Айым буоллаҕына хиилэсинэн комбайнҥа сылдьабын. Хиилэс баҕана хиилэстиир этибит. Хаста тыһыынча туонна хиилэһи хиилэстиибит. Онно манна бурдук баҕана быһар этибит эрдэ. Верховнай Сэбиэт депутата буолбут кэмнэргин ахта түс эрэ. 1984 сыллаахха Хакас Верховнай Сэбиэтин депутатынан талбыттара. Онно наказ, икки накааһы биэрбиттэр миэхэ. Аканаҕа кулууп Марха таас оскуола диэн. Ону ол накааспын туохтаан сыссан Аканаҕа таас кулууп булбутум 260 миэстэлээх. Биэрэннэр туох баар подрядчигын заказчигын барытын булан тутуллара эрэ хаалбытын кэннэ мантан бараннар таас тутуун тутуохтара суоҕа маһынан тутабыт диэннэр тохтоттора кэбиспиттэрэ. Онтулар бу хойукка дылы маһынан туттара сатаан бириэмэ бөҕө бардаҕа Сыбаайалара хойукка дылы турбуттара туохта туһата. Онно хат тутуллуба хаалбыта. Оттон Марха оскуолатыгар буоллаҕына миэстэтиттэн хамнаан били ол кэтаҕа дириэктэр Иннокентьев Иван Николаевич батыһайдан мунньахтыы бардым даҕаны онно илдьэ сылдьааран туруорсан икки буолан киирэр этибит тойотторго министрдэргэ киирэн ол Марха оскуолатын тутуута онтон хаҕаланан үлэҕэ киирбитэ сотору. Совхоз суох буолтун кэннэ ханна тугу үлэлээбиккиний? Тоҕону сыллаттан хоппуостары истиэхтэриттэн хоппуостан хоппортон уурайан аны администрация хоппордии киирбит. Хоппордии сылдьаммын 96 сыллаахтан Масана Парасковья Михайловна кытары үбэлэһэн уонна хаппыыста олордуутун аҕалаабыппыт. Оттон үркүдьэ бааһынай хаһаайыстыба буолан билиҥҥэ да үлэлии сылдьабын. Ити бүтүн олоҕуҥ аргыһа буолбут талбыт идэҕин, сөпкө талбыппын дии саныыгын да? Уонна аныгы суоппардарга тугу сүбэлиэҥ этэй? Уһуохпар идэтин талбыппыттан адьас кэмсиммэппин, өссө киэн туттабын. Ол курдук уһуохпар идэтэ диэн наһаа интэриэһинэй оҥосторкор, үлэлииргэр даҕаны интэриэһинэй буолар. Онон ол массыынаны оҥостуохха наада, массыына көрүнүөххэ наада. Массыынаны таптыахха наада, оччоҕуна да барыта массыынан да ийэ оннук төлүүр. Массыынан барыта тус-туһунан дууһалаах, оннук хайдах сыһыаннааҕын да кини эмиэ оннук сыһыаннаһар буолар эйиэхэ. Ол сүрэҕэлдээбэккэ оҥостуохха наада, билигин ол илиилэрэ киттиэриттэн куттанар дьон элбэхтэр быһыылаах. Онон дэлби куттаммакка киирсэн иһиэххэ наада. Массыына киһи билбэтэ да диэн туох да суох. Онон дэлби үлэлиэххэ наада. Уонна билбэт буоллаххына бу YouTube диэн баар аныгыга. Ону холбоотун да анаты баты үчүгэй баты кэпсээн биэрэллэр. Ону билбэппин диир быраапка туох курдук билигин. Онон дэлби үлэлээн иһиэххэ наада. Биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбыт атын суоппардартан туох уратылаах буолан бүгүн мааны ыалдьыт буоллулар диир эбит буоллаххытына, Егор Ильич уонна Афанасий Гаврильевич күн бүгүҥҥэ диэри массыынаҕа бэриниилээх тапталлаах дьон уонна үлэлиир кэмнэригэр улахан эппиэтинэстээхтик дьон туһугар үлэлээбит, техника саахалын таһаарбатах, элбэх үлэ күнүн аахсыбыт, элбэх көһү оҥоһуута суох былыргы суолунан айаннаабыт чөмпүйүөн суоппардар. Күндү ыалдьыттарбытыгар Идэлээх күҥҥүтүнэн истиҥ эҕэрдэ, үтүө сүбэһит, амаһыт, амарах аҕа, тапталлаах кэргэн, эйэҕэс эһээ буолан уһун дьоллоох олохтонуҥ. Бары үтүө баҕа санааларгыт туоллуннар диэн алгыыбыт. Биһигини кытта сэһэргэспиккитигэр махтанабыт. Бар дьоммутугар баҕарабыт доруобай, чэгиэн, чэбдик буолууну. Аныгыс көрсүөххэ диэри. Санааны сайаһан, дууһаны толорор ыйан, истиҥник сэһэргэһии бу буолар сылааны таһаарыы. Истиҥник сэһэргэһии, үөрүүннэн кынаттыыр, сүрэҕи сылаанньытар, сааскы чэбдик салгынныы өй-санаа уһуктар, кэрэҕэ тардыстар. Олох сэһэнэ. Олох сэһэнэ.